Jadi, teman-teman, inilah kekayaan alam di Kenagarian Rantau Simalendang ya, tapi di bagian hulu sungainya ya. Iya, iya. Ini saya mengingat kenangan lama, teman-teman. Saya di sini dibesarkan waktu kecil dulu. Jadi, setelah 28 tahun saya belum pernah ke sini, makanya saya ke sini lagi. Nan mano cuk nan tukang ambiak tu, Sa? Coba. Si Bima. Alah, Bapak, alah, kau mau cuba. Ha, lagi lah kata baliau. Kenyaknyo. Yo, ini dia buat apa tadi? Ha, nyo jambak, Mak. Jambak, Mak. Mak jambak lo. Padi ado. Ha. Cuma kau mudiak lo kat sagan den. Bismillahirrahmanirrahim. Dek Nol. Kau masak ke, Pak? Ndak? Mantap, yo. Duren. Duren bawor ni. Hah? Duren bawor. Duren bawor. Bang Trikila. Tadi lah dapek pleno, Pak. Ah. Nyo buat pek, Pak, baduo. Iyo, iyo, Bang Pek. Iyo. Ah, iyo, jadi beda tu. Keputusannyo lamohkah kami nunggu tidak? Indak. Tapi baju ang cuci sampai kariang. Iya. Oh, iya, iya. Nah, jangan nanya lah minum nah. Masempatkan aja, Wan cuci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bongkar, Chan, kuah. Taruih, taruih lah. Kayaknya nanya kayak Duduk bawah ko. Ah, aduh, aduh, nanya, nanya. Tapi Uma nak ka apo doh? Ah, tapi apa sebab? Ah, ini lah. Nah, sup. Kuah, Chan. Tunggu dah lepen nyawa stek tu. Oh, jan sampai nyawa dah lepen nak lo. Sampai nitik je betul. Luwuk salero ang lewat. Nah, makan di mano, Wak? Di pulau tu, ah. Makan, Wak. Sini, sini, Wak. Di mano? Nah. Ah, iya. Di pulau tu, ah. Dakek, Ada kedudukan, Ferry. Ini mungkuk, Ferry tu, ah. Iya. Mantap, mantap. Zero sinan, Wak.